Terza tappa, si riparte da Cortina, d'Ampezzo. Sono ancora in campeggio, la bici è pronta, eccola qui, e si parte da Cortina d'Ampezzo. Si prosegue il giro per Monaco. Ecco il campeggio. E si prosegue di qua. Pista ciclabile e il campeggio qui sotto. Qui siamo già a Cortina, Cortina d'Ampezzo. Ecco qui. Qui siamo a Brunico. Camping a Brunico. E qui monterò la tenda.